Diso nga mauawagan tiban na. Diso nga aglaplapunusan parabor. Ditoy anaitalimeng tiyapapalan ti kaadwan. Itlog abuos kaiimasan. Berde nalangto nga aglawlaw. Bakbakir mo namsek kinabaknang. Umok abuos gameng akapapatgan. Dimteng ti tiyempo ti igaaw, panawen nga adu ti agbisin. Iti may sangal daw, napan nagdukdok, dagiti tattao, iti itlog ti abus, iti daytoy a lugar. Maysa abunggoy dagiti mabisin, pinapan nagkidaw ti itlog ti abus. Ngem laksid tininamnamada, pinpaidam, ken dinangran dagiti agdukdukdok dagitoy abunggoy. Ket iti dayta akanito rimusing tigura ken panubot. Panagburek ti dara amayarig iti gilgilayab tinadarang ken makalilimga nga apoy asiu ulimek anang gudas ken ang keltay kadagiti biag nga imapon iti saklot ti kabakiran. Awanen ti kabakiran. Awanen dagiti naimas at taraon. Awanen dagiti abuos. Naganugog dagiti tattao. Awanen ni abuos. Awanen. Awanen. Naimatangan tinamarswa, tinalao sa panagladingit dagiti tattao. Ket inted na ti baro anamnama. Inted na ti maysa nga itlog. Tanod ti panagbabawi. Simbolo ti namnama. Naamiris nga rod dagiti tattao ti dakkel a nagbiddo tanda. At ti kinaimot ket rumswa, piriribok ken gura. Ket ti kinaparabor, iso ti burayo, apagkubwaran, tinalabon, agrasya. Tattao nagitukitda. Bukbuken, indain mula. Ket iti panagrangpayada, arig na meten, ti panagampayag, ti arapaapda. Nagungaren dagiti bukbuken. Nagungaren baro aban na. Nadaeg aban na. Agrampaya ka. Bana Central Elementary School. Barbarangay Elementary School. Team Alpo. Agbyag. Bana. Agbyag ka. Agbyag. Abos Festival. Agbyag! Agbyag!
so much, contingent number 9.